Cynghorydd Gwyn Wigley nesa. Diolch, Cadeirydd. Mae hwn yn un diddorol ac dwi'n meddwl bod gormod o wallau yn yr cynnig yma. Mae gen i adroddiad fan hyn o Bute Energy sydd yn llawn gwallau hefyd ac fysa rhywun sydd hwyrach ddim mor hapus yn dweud bod nhw yn gelwydd coeth. Y ffaith ydy ni'n allforio ynni gwyrdd. Ni'n cynhyrchu mwy na ni angen. Yr ail bwynt ydy, heb roid peilonau fyny, heb roid melynoedd gwynt fyny, ni ddim yn siarad am dŵr, ni ddim yn siarad am afonydd, a dwi'n cofio yn Bro Ddyfi oedden ni'n cael trydan efo Pelton ag Archimedes screws. Ni ddim yn sôn obiti solar, a mae'r defnydd 'ma o solar farms, ffermydd solar a ffermydd gwynt, mae'n jôc i ddefnyddio'r gair ffermydd amdanyn nhw, achos os rhywbeth, maen nhw'n tynnu tir allan o ffermio. Mae 'na, pe baen ni yn rhoid solar ar bob un adeilad diwydiannol, a dwi'n cymeryd ffermydd hefyd fel diwydiant, ar bob un, 'sa gynnon ni bump gwaith yr ynni ni angen heddiw, na, yn cynhyrchu, mae'n ddrwg gen i, yr ynni ni'n cynhyrchu heddiw. Mae 'na, yn yr system gynllunio, neu ar fin dod i'r system gynllunio, rhwng yr Hirwaun a'r Heads of the Valleys, y ffordd fan'na, a ddedwn ni Dinas Mawddwy neu Dolgellau, mae 'na dros 1,000 o felynnau gwynt ar ei ffordd. Hwyrach fyddan nhw ddim yn mynd trwadd i gyd, ond PEDW sydd yn penderfynu na, dim ni. Mae'r 1,000 yna yn, maen nhw i gyd, bob un ohonyn nhw, dros 220 metr o uchder, bron dwbl y rhai ni'n gweld yn gyffredinol rownd fan hyn heddiw. Y peth arall sydd ddim yn cael ei drafod yn anffodus ydy mae'r cynllun yn mynd fewn am yr melynoedd gwynt. Mae cynllun wedyn yn mynd fewn am y peilonau. Maen nhw'n cadw nhw ar wahân. So os dych chi'n rhoid y melynoedd gwynt fewn, mae rhaid chi gael y peilonau. Wrth gwrs, mae'r opsiwn o roid o dan ddaear sydd ddim bob amser ar gael. Os dych chi'n rhoid y peilonau fewn a cael y cynllunio am hwnnw, mae rhaid i chi gael y melynoedd gwynt, neu be di'r pwynt o gael nhw? So mae'r cadw'r ddau ar wahân yn warthus ac yn bwrpasol i daflu llwch i'n llygad ni. Yr un arall ydy, rhwng Rhandir Mwyn a yr ardal yma, o'n i'n siarad efo um, rhywun sydd yn peiriannydd, a oedd o'n dweud mae 8,000 o dynelli o ddur i ddod fewn. Ac i wneud hynny a'i fynd â'r pibelli yma fyny, mi fyddan nhw'n newid y ffyrdd, tynnu siatynoedd allan, torri coed. Sa'm byd gwyrdd obiti hynna. Wedyn, i wneud hynna, mae eisiau 240,000 o dynelli o goncrit. Mae hynna yn 13,000 truck concrit, a maen nhw'n mynd fyny unwaith a lawr, so 'na chi 26,000 o siwrneoedd. Sa'm byd gwyrdd ambiti hwnna. Os dach chi'n mynd ar yr ardal, ardal lle mae mawn, mae rhaid chi dynnu'r mawn allan lle chi'n rhoid o. A mae'r syniad ma o, uh, ni wedi cael, sydd wedi cael ei gwerthu i ni o, a ia, mae hi'n ddigon hawdd ar diwedd y dydd rhywbryd neu gilydd allwn ni dynnu'r melin wynt lawr. Dyn nhw'm yn mynd i dynnu'r concrit allan. A ni'n gweld beth sydd wedi digwydd efo y diwydiant glo, a di, mi ath yr arian i rhywle, Llundain beth debyca, a mi oedden nhw fod i fod yn clirio fyny'r mynyddoedd, y tips, ac yn y blaen. So wan, mae 'na arian 'di dod o Llundain, dwi'm yn cofio'r ffigwr, ddedwn ni 200 miliwn, ond mae eisiau mwy fel 2 biliwn i wneud o, a ni sy'n gorfod talu i glirio fyny. Alla i weld hyn yn digwydd, Bute Energy yn rhoi pethau fewn, a wedyn sydyn reit, maen nhw'n mynd pop, a fydd 'na ddim arian yna i glirio fo fyny. Mae, mae, uh, os ydy'r rheina'n mynd trwadd o Gaerdydd, a ni isio uh, melynoedd gwynt deg uh, neu o dan yn lleol fan hyn, os gen i'm lot yn erbyn hynna. ydy, maen nhw'n mynd i fod yn bobman. A dwi'n hollol yn erbyn hynna, does 'na ddim angen o gwbl, ni'n gorgynhyrchu, a'r rheswm bod nhw wedi dod i ganolbarth Cymru ydy ddaru nhw gael eu banio yn Lloegr tan yn ddiweddar. A wedyn ath golwg Bute tuag ato ni, lle ewn ni? Canolbarth Cymru. A lle maen nhw'n mynd i wrth gwrs ydy i canolbarth Lloegr, achos oedden nhw ddim yn cael rhoid nhw yn fanny. Dwi'n mynd, dwi'n gweld bob dydd y, y wal Cofiwch Tryweryn, dyn ni ddim wedi cofio. Hwn ydy Tryweryn ni heddiw. A mae'n gwilydd arno ni i fynd lawr y ffordd yma. Dwi dros ynni, mae gen i paneli solar, solar yn hunan, sy'n problem o gwbl. Ni'n cynhyrchu rhywfaint o'r dŵr hefyd. Dim problem o gwbl. Ond mae hwn y cyfeiriad anghywir. Does dim angen o.